Lebih bae kotong pake sekolah kampung ini di kebun saja. Kalau ini dia bertahun-tahun baru beta tanam. Dari atas begini saja, kayak air hujan saja dia. Oke, oke. Tapi guru itu harus dipaksa. Oke. Harus paksa gurunya. Pengalaman-pengalaman di itu, beta rugi kalau tanam sayur kangkung, sayur putih. Rugi karena apa? Begini. Halo sahabat Timeshare, selamat datang di podcast Timeshare. Kali ini kita akan bahas bersama, bincang-bincang tentang sekolah kampung. Dan hari ini aku sudah ditemani oleh seseorang di samping. Nanti kita akan kenalan dulu ya, terlebih dahulu dengan narasumber kita kali ini. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya Lia, saya dari Teras Mitra. Dan seperti yang saya sebutkan di awal, kita akan ngobrol-ngobrol kali ini dan saya sudah ditemani oleh narasumber. Boleh silakan, Om Hen untuk perkenalan dulu. Perkenalan diri saya, nama saya Hen Lebaluji dari Kabupaten Sabu Raijua, oke. Desa Matei. Oke, Desa Matei. Panggilannya? Panggilannya biasa dipanggil, biasa-biasa sehari ke panggilan saya Madoi. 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 Madoi itu dari? Dari Sabu Raijua. Oke, Madoi itu adalah panggilan Amadoi. Kesayangan. Bukan panggilan kesayangan di Desa Sabu ya, di Kabupaten Sabu ya. Kabupaten Sabu. Oke, baik. Jadi kali ini kita akan berbicara, berbincang, ngobrol-ngobrol dengan Madoi, Amadoi dari Sekolah Kampung Sabu Raijua. Nah, Madoi bisa cerita tidak terkait dengan sekolah kampung Madoi di Sabu Raijua ini? Bisa boleh cerita sedikit dulu tentang sekolah kampungnya? Bisa, oke, bisa. Silakan, boleh, Om. Bisa. Oke, tentang kalau berbicara dengan sekolah kampung, dari 2023, waktu data Ibu Leni sebagai ibu guru lah, ya. Mungkin ibu guru dari Mitra, ya, dari Mitra tentang sekolah kampung. Nah, dia berdiri di salah satu di beta pu rumah. Rumah. Jadi beta omong-omong di Ibu Leni, karena anggota di situ sekitar 9 sampai 10 orang. Baru beta lihat orang dewasa semua. Tidak ada orang yang masih kecil, artinya orang ada sekolah SMP, SD, SMA, tidak ada. Jadi beta ngobrol-ngobrol dengan Ibu Leni, lebih bae kotong pake sekolah kampung ini di kebun saja. Oh, oke. Di kebun saja. Karena jangan di rumah, jangan di kantor. Oke. Ya, sekolah kampung ini di kebun saja. Jadi sekolah kampung di kebun ya? Iya. Karena kalau sekolah kampung di kebun, orang dewasa begini, kotong ajar sekolah kampung ini jangan ke anak sekolah lagi. Kita mengajar ini untuk bertanam. Tanaman-tanaman kebun apa saja yang kotong pung mau, yang sekitar 10 orang itu. Oke. Itu yang beta ajar Ibu Leni pi sekolah di kebun. Sekolah kampung. Nah, sampai di kebun begitu, mungkin saya lagi yang jadi omong dengan kawan-kawan yang anggota itu, yang di sekitar itu. Artinya begini. Nah, kalau kotong sekolah kampung ini, karena kotong sudah dewasa, mari kita sekolah, jangan matematika lagi. Mari kita sekolah ekonomi. Oke. Ekonomi seperti apalah? Ke beta bilang kemarin, kotong ini cari nilai ini, jangan cari nilai 100 kayak ke anak sekolah SD. Mari kotong cari nilai harus 5.000 di atas. 5.000 ini maksudnya adalah uang ya, uang 5.000. Iya, artinya itu pepatah lah, oh, pepatah saya atau artinya tanggapi dari orang itu yang beta punya maksud. Memang tujuannya pi situ, pi uang, tapi nilainya, kalau anak sekolah kan dia buru harus cari nilai supaya 100, supaya dapat jempol dari guru. Dari guru. Nah, kalau saya, untuk saya baomong dengan anggota itu, kotong cari nilai 5.000 pi atas sehari. Oke. Ya, artinya kalau menurut itu kan, kalau melalui uang kan begitu sudahlah, hentar pi uang. Jadi kalau kotong pung sekolah ini, sekolah ekonomi, jadi dari kotong punya tanaman ini, Minimal beta pung mau kotong punya tanaman ini dapat 5.000 sehari. Oke. Di atas lebih bagus. Oke. Lebih bagus. Minimal 5.000 satu hari. Oke, oke. Minimal. Oke, Ma Doi, saya potong sedikit ya. Ya. Ini sebelum teman-teman di rumah lebih menebak-nebak lebih jauh, iya, mungkin sedikit saya jelaskan. Jadi sekolah kampung Ma Doi di Sabu Raijua ini ada di Nusa Tenggara Timur. Iya. Dan Pulau Sabu Raijua ini ada di pulau terluar. Kalau dari Kupang kita kurang lebih 18 jam ya, Om, ya? Ya, satu malam, 24 jam lah. Ya, dan sekolah kampung Ma Doi ini ada di desa Ada di Desa Matei. Di Desa Matei, di Pulau Sabunya. Pulau Sabu, jadi Sabu Raijua ini ada dua pulau, yang satu paling besar itu Pulau Sabu. Pulau Sabu. Dan satunya lagi itu yang lebih kecil itu Pulau Raijua. Jadi semoga sahabat TM nanti yang nonton di rumah ini mereka bisa tahu nih, Om. Jadi bisa tebak-tebak. Dari logatnya sih sepertinya sudah tahu ya. Sudah tahu. Om Ma Doi ini dari daerah timur sudah pasti, karena beta, sebutan beta itu adalah sebutan untuk saya, gitu ya. Oke, baik. Ma Doi, tadi nih menarik karena Ma Doi, apa namanya, menerjemahkan sekolah kampung ini adalah sekolah yang tidak di ruangan, iya, tapi di kebun. Di kebun. Nah, Ma Doi, menarik nih, Ma Doi. Kalau kita omong kebun, artinya ada yang ditanam ya di sana ya, Ma Doi ya. Nah. Kira-kira apa saja tuh, Ma Doi, yang Ma Doi tanam di sekolah kampung kebun ini? Memang betul pertanyaannya begitu, bagus sekali untuk saya. Memang kalau Ibu Leni sudah pulang pi Kupang, jadi beta sudah yang jadi dosen atau jadi guru di situ. Oke. Oke? Dengan anggota. Dengan anggota sekolah kampung yang lain. Ya. Ya. Tetapi kalau untuk saya, guru harus kerja dulu, baru murid yang lain, anggota murid yang lain supaya ikuti. Oke, jadi beta kasih contoh ya. Jadi kasih contoh. Oke. Beta harus kerja. Kerja duluan, baru kasih contoh di anak sekolah. Oke, ke teman-teman yang lain. Nah. Baru beta pung mau itu dong harus ikut beta punya pekerjaan. Karena guru su kerja. Kerja, ya. Guru su kerja. Iya to? Guru su kerja. Mungkin siapa sonde gengsi, kalau guru su kerja, baru su hasilnya lumayan lah, lumayan, lumayan. Kalau mau pendapatan saya sehari mungkin 200-300 ada, 200-300 ada. Dari hasil tanam Dari hasil tanam di kebun, di kebun itu. Nah, itu tanam apa saja tuh, Ma Doi? Nah, sayurnya. Pertama-pertama beta tanam sayur kangkong dengan sayur putih. Kangkung dan sawi putih. Sawi putih. Ya, ya. Baru beta pengalaman-pengalaman di itu, beta rugi kalau tanam sayur kangkong, sayur putih. Rugi karena apa? Begini. Kalau pas musim itu, satu bedeng ini dia pung harga tidak sampai 50.000 atau 100.000. Dia satu kali tanam, satu kali panen saja. Oke. Jadi beta lari pi buah-buahan. Oh. Buah-buahan ini mulai dari ubi kayu. Oke. Singkong. Ubi jalar. Ubi jalar. Buncis. Buncis. Kacang panjang, terong, peria. Oke. Peria. Jadi, nah, beta jawab, beta omong di anggota, kotong tanam buah-buahan ini, satu kali tanam, dia berapa puluh kali ta panen. Kalau tanam sayor, satu kali panen, satu kali Oke. tanam. Satu kali. Jadi keuntungannya tanam buah-buahan. Oke, jadi Ma Doi. Kenapa beta ada tanam ubi jala bulan Maret, tanggal 1 bulan Maret, seterusnya sekitar 10 hari, 1.017 pohon. 1.017 pohon. Kenapa beta hitung? Mungkin ada pertanyaan di situ. Kenapa beta hitung? Kenapa tuh? Beta hitung itu karena beta sudah ekonomi dengan cari matematika lah. Satu buah saja dari satu pohon, satu buah saja, beta su dapat 1.017 buah. Oke. Apalagi dia buah dua, 2.000 lebih. Apalagi buah tiga, 3.000 lebih. Itu paling bawah dulu tiga. paling beta omong bawah tiga, itu su bisa 1 ton. Oke. Dengan kalikan saya ini, 1 kilo 10.000 rupiah. Oke. Nah, kalau dalam 1 ton berapa? Coba. Sudah banyak itu ya? Sudah banyak. Itu yang beta menarik harus hitung, supaya orang tanya ini beta terangkan begini. Kenapa dihitung? Memang harus hitung supaya beta menarik kerjanya, semangatnya kerja. Kalau dihitung begini, beta su bisa kali bagi, su bisa kali bagi dengan hasilnya. Bagi di uang berapa. Nah, dapat 100 kilo sa dari 1.000 lebih pohon, itu su berapa coba? Berapa, ya? Sudah berapa? Jadi contoh ini masih kecil. Hitung modal, hitung untungnya juga ya di situ. Iya, iya. Oke. Itu yang pertama. Yang kedua, kotong satu kali tanam, panen itu berlapis-lapis, berlapis-lapis. Itu masih satu jenis tanaman. Tambah pi peria. Peria, satu pohon ini berapa puluh buah biji. Beta kali dulu dengan tiga 10.000. Nah, kalau beta tanam 100 lebih pohon, sudah berapa itu? Sudah berapa? Itu beta harus hitung. Oke, oke. Harus hitung. Artinya supaya beta kali bagi dengan beta punya ekonomi. Oke, oke, oke. Nah, apalagi beta tanam ya, yang buah-buah lain-lain, seperti ke terong. Terong ini dia bertahun-tahun baru beta tanam. Ya. Tahun, satu kali tanam, bertahun-tahun panen. Oke. Oke, Ma Doi, ini menarik ya. Berarti Ma Doi belajar dari pengalaman tanam sayur. Tanam sayur. Rugi. Rugi. Terus akhirnya ganti ke yang buah-buahan. Iya, ya, buah-buahan. Tapi juga balik lagi kepada Ma Doi cerita tadi di awal bahwa sekolah kalau di formal itu mereka belajar di, apa namanya, di gedung, di ruangan. Iya, tapi di ruangan. Ma Doi punya belajar di kebun. Di kebun. Cuman ada hitungan ekonomi. Hitungan ekonomi. Artinya Ma Doi tidak mau ada kerugian. Kerugian, betul. Artinya teman-teman ini karena sebagai ekonomi lokal juga ya, lokal, iya, betul, lokal. Betul. Jadi, betul. Karena maksudnya biar kita tanam tapi ada hasilnya. Ada juga. Hasilnya. Nah. Ada terima memang ya gaji lah begitu. Gaji lah, kalau ya. Sekolah pendidikan mulai dari SD, SMP, SMA, kuliah, baru tes PNS, lolos atau tidak. Lolos atau tidak baru dapat. Masih rugi uang dulu. Tapi kalau sekolah saya di sekolah kampung, beta harus hitung ekonomi memang supaya pendapatan uang. Oke, oke. Oke, nah, menarik, Ma Doi. Nah, Ma Doi, ini kan sebenarnya Sahabat TM, saya sendiri pribadi sudah pernah ke Saburai juga, iya, Ma Doi. Dan di sana itu kan setahu saya secara geografis tanahnya kering. Tanahnya kering. Curah hujannya sedikit. Curah hujannya sedikit. Nah, bagaimana tuh Ma Doi, setiap hari tanam sayur begitu kan kita harus siram tuh Ma Doi. Iya, pagi siram, betul, sore juga siram. Betul. Nah, bagaimana tuh Ma Doi, untuk apa namanya, proses penanaman, proses perawatannya, betul, terus bagaimana Ma Doi mereka dapat air, manajemen airnya, bagaimana atur air biar pagi bisa siram, malam juga bisa siram. Itu bagaimana Ma Doi di sana? Nah, begini, untuk saya di kebun, beta ada tiga jenis air. Satu mata air memang dia tidak bisa kering. Kalau dua, dia pung nama itu embun mini. Embun mini, oke. Embun mini dua, dia tunggu hujan saja, baru ada. Nah, kalau saya itu cepat kerja itu yang embun mini yang dua dulu. Jangan dipakai dulu yang mata air tidak dikering, dia ada air terus. Oh, yang mata air alami. Iya. Itu jangan dipakai dulu. Jangan dipakai dulu. Pakai kasi habis yang dua mata air yang tidak, hanya tunggu air hujan saja. Air hujan, oke. Nah, memang untuk sementara kalau saya mau dibilang ini mau batanam ini sampai 10 macam ini memang beta kekurangan air. Oke. Tapi cara kelolanya air itu beta harus karmana dia punya caranya. Nah, yang butuh air pertama ini kalau musim kemarau ini, karena kotong harus lepas dulu air untuk kasi basah tanah, supaya kotong bisa tanam. Nah, setelah itu beta sudah kelola tanah, sudah kasi basah air, beta sudah tanam. Nah, kalau dia sudah tumbuh, karena tanah kan masih basah. Nah, dia su kering, yang dua, contoh, su kering, contoh e. Baru beta pake mata air yang tidak kering, tapi tidak pake lagi untuk air untuk dilepaskan saja. Beta harus pake alat. Oke. Pake alat artinya dia ke sprinkler, pake air hujan, ke air hujan saja begitu. Oke, jadi air itu tidak butuh banyak lagi. Jadi tidak siram satu-satu? Tidak, tidak siram satu-satu. Tapi pancur dari atas? Dari atas begini saja, kayak air hujan saja dia. Oke, oke, oke. Ya. Kayak air hujan, beta pake alat. Jadi itu air di situ irit sekali. Oke. Jadi beta bisa mampu sampai musim kemarau, sampai dapat musim hujan lagi. Musim hujan lagi. Nah, oke. Itu yang beta pengalaman di air. Memang kalau sonde cukup, kalau beta mau ini apa, lepaskan air saja, manual begitu. Tidak ada peraturan. Tidak pas, tidak pas lagi. Oke, kalau untuk saya. Karena jadi pas itu, ya, karena beta sudah pengalaman-pengalaman pake air, harus diiritkan dengan apa lagi, dengan alat. Nah. Oke, oke. Terima kasih. Apa, sabar, sabar. Ada irigasi tetes, bantunya dari kelompok, apa ini, kelompok sekolah kampung. Sekolah kampung. Irigasi tetes, ini pompa air lagi, ini sudah dapat. Oke, jadi dapat dukungan. Bibit-bibit. Oke, jadi dapat dukungan dari sekolah kampung untuk air, apa? Tetes. Irigasi tetes. Irigasi tetes, iya, pompa air dengan bibit ya. Dengan bibit. Oke, jadi ini mungkin Madoi saya sedikit bantu menjelaskan ke teman-teman yang nonton ya. Iya, iya. Jadi tadi ada namanya embun mini. Embun mini. Jadi tuh sahabat TM, di Sabu Rae Jua itu karena geografisnya kering, iya, jadi di sana itu ada sistem mereka semacam danau buatan, ya, iya, semacam danau, iya, ya, danau buatan, Ama ya. Iya. Jadi danau buatan itu nanti ketika air hujan banyak, itu dia akan menjadi penampungan. Penampungan. Penampungan sementara. Jadi penampungan alami malah ya. Iya. Karena tidak ada, kita tidak harus bangun, apa namanya, semen begitu. Semen begitu, itu iya. Tidak. Jadi alami, iya, dan biasanya di sana itu memang dipakai untuk, apa namanya, pemandian hewan ternak juga ya. Memang betul. Karena di sana ada kuda juga, terus ada sapi juga. Iya, tapi juga dipakai untuk pengairan penggunaan, kalau di Ama sendiri tadi untuk siram tanaman berarti ya. Nah, setelah penggunaan dua embun mini tadi itu sudah habis, baru pakai yang mata air alami. Mata air alami. Oke, jadi di sana karena sudah terbiasa dengan geografi seperti itu, jadi, apa namanya, teman-teman di sana sudah terbiasa bagaimana mengatur air untuk penggunaannya, seperti gitu ya. Memang begitu sudah. Oke, terima kasih, Ama. Oke, kita lanjut ya. Nah, Ama, menurut Ama selama dapat program nih, kan kita sama-sama belajar di sekolah kampung ya, terus sudah dapat bantuan. Tadi, kemarin juga kita sudah sharing ya dengan teman-teman enam sekolah kampung yang lainnya. Ama, setelah ada sekolah kampung ini, apa pelajaran atau pengalaman terbaik yang Ama rasakan setelah dapat bantuan atau setelah kenal dengan sekolah kampung ini? Nah, kalau mau cerita itu mungkin panjang sekali ya. Ya, panjang sekali. Kita singkat aja kali ya, Ama, ya. Panjang sekali. Ya, kalau mau singkat ini mungkin beta separuh ke setengah omongnya. Kalau mau singkat. Oke. Nah, begini. Kalau untuk saya, pribadi saya, beta lebih semangat. Lebih semangat karena begini. Ada bantu dengan bibit, ada bantu dengan alat. Semua ada. Tinggal saya tenaga saja. Benar. Memang tenaga itu harus, kalau untuk saya, harus tenaga itu. Jadi, kalau saya perhitungan itu ekonomi, bagi saya, beta lebih senang dengan kelompok ini. Oke. Iya. Dengan adanya sekolah kampung ini, Ama semakin senang ya. Semakin senang. Makin semangat. Makin semangat. Oke. Jadi itu yang beta, kalau untuk saya. Nah, seperti ke beta omong-omong yang di anggota, kotong harus kerja karena bibit su ada. Kotong jangan perhitungan satu bungkus itu berapa. Kalau untuk saya, nah, itu yang beta harus tambah semangat, lebih semangat kalau untuk saya pekerjaannya di situ. Oke, jadi, oke, itu tadi Madoi lebih banyak share tentang, apa namanya, secara pribadi. Iya. Tapi selama dengan teman-teman sekolah kampung di Sabu Rae Jua, bagaimana tanggapan mereka setelah lihat Bapak Guru sudah berhasil tanam gitu? Memang beta lihat ini anak-anak sekolah memang ada sudah ikuti kerja. Jadi beta juga, ya, kotong mau fokus satu kali ini tidak mungkin. Mungkin kotong ke anak sekolah ini kan kelas 1, kelas 2, naik pi kelas 2. Ada kelas-kelasnya ya? Iya. Jadi kotong jangan terlalu paksa dulu. Tapi guru itu harus dipaksa. Oke. Harus paksa gurunya. Oke. Supaya kelihatan dari anak sekolah itu memang betul-betul gurunya rajin. Oke, oke. Kenapa anak sekolah tidak rajin? Itu yang beta harus hitung. Jadi beta harus fokus betul. Oke. Kasi mereka, contoh di mereka. Oke, oke. Nah, kenapa beta pepatah di situ, Ina? Di Kabupaten Saburai Jua ini, uang ada terbang. Cuma kotong cara tangkap son deng bisa. Oke. Ini beta ada pepatah ini. Oke, oke. Uang ada terbang, cuma cara tangkap saja kotong son deng bisa. Kenapa di situ pepatah itu? Pemalas to. Jadi tidak bisa tangkap itu uang. Oke. Coba rajin. Kita bisa tangkap. Uang ini yang terbang bisa ditangkap. Karena kemarin, dari kampung-kampung mana kan, dong bilang kendala di pasar. Iya to? Beta juga tanggapi kemarin supaya beta mau jawab itu karena tidak ada waktu. Beta bilang di dalam hati, sebenarnya itu kalau untuk saya, itu omong tidak pake otak ya. Artinya omong kasar kalau atau ampo lepas saja. Kalau saya tidak pake pasar. Pasar itu melalui proses itu dana pemerintah berapa baru bikin pasar kasi kotong. Hanya untuk saya saja. Tapi pasar di situ sudah diada. Kalau saya sudah dipegang SD, SMP, SMA, kantor-kantor, sampai kantor bupati. Pasarnya. Pasarnya itu. Doi sendiri. Karena di situ ada ibu-ibu. Oke. Ada ibu-ibu, itu pasar. Nah, kalau di pasar ini bisa orang tawar-menawar. Harga 10.000 bisa 5.000. Tapi yang pasar ini tidak ada tawar-menawar. Harga 10.000 1 kilo tetap. Kalau untuk saya. Nah. Oke, oke. Jangan cari pasar sebenarnya. Oke, kotong ini harus cari uang yang terbang. Di mana uang terbang baru ditangkap. Oke, oke, oke. Begitu. Menarik ya. Jadi, iya, ini kalau boleh beta bantu, apa namanya, kasih kesimpulan ya, iya, apa, Ma Doi ya. Jadi, Ma Doi ini sebenarnya, apa namanya, memanfaatkan jaringan, iya, atau teman-teman kenalan, iya, dari SD, SMP, iya, SMA, iya, sampai di kantor-kantor, iya, bahwa sebenarnya karena Ma Doi di kebun, iya, hasilnya kebun, hasil, iya, kebun, yang pasti itu pasti akan dibutuhkan sama ibu-ibu, ibu-ibu, sama mama-mama dong di pasar gitu kan. Iya. Jadi artinya mama-mama ini adalah pasarnya Ma Doi. Pasarnya saya. Jadi tanpa dibentuk, tanpa, iya, tunggu pemerintah, iya, bikin pasar atau, iya, tanpa orang lain bantu, iya, kita. Oh, ini ada pasar nih, ada pasar. Tapi usaha kita sendiri dalam memetakan, oh, iya, ini ada pasar nih di sini. Oh, ini mama-mama ini berarti, iya, mereka dong pasti butuh, iya, sayur di rumah begitu, iya, ya. Oke. Jadi kalau saya ini, nah, setiap sekolah ini beta harus kasi setengah nomer. Kasi nomer. Dengan saya pesan. Pesan berapa saja, beta harus pi layani. Oke. 10.000 ju beta pi layani. Oke. Ada juga di situ yang beta bale. Karena Ina pesan 10.000, Ina sendiri, masih ada teman-teman yang lain. Jadi minimal beta ini ambil harga 200 dari 10.000. Oke, oke. Jadi kalau beta pi antar 10.000 sa, memang perhitungan cepat rugi. Tapi beta ada ekonomi yang lain. Pasti guru-guru yang lain pasti ikuti beli. Beli. Oke. Jadi dari 10.000 bisa 200.000. Oke. Jadi beta bisa hanya pesan 10.000 baru ambil 10, tidak. Oke, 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 oke. Berarti itu Ama antar sendiri, pakai kendaraan? Pakai kendaraan, pakai motor. Pakai motor. Oh, oke. Berarti prinsipnya Ama adalah berapa pun yang mereka beli, iya, tetap diantar. Tetap dilayani. Karena menurut Ama adalah ini baru satu nih. Baru satu. Belum, bisa jadi ada yang tertarik. Tertarik. Oke. Itu pasti, karena ibu-ibu semua di sana. Karena waktu Ina pesan ini hanya Ina main HP sendiri sa, sonde kasi tau di teman-teman. Sonde kasi tau di teman-teman yang lain. Ah, teman-teman yang lain. Tapi ketika Ama antar, ketika beta antar yang satu orang itu, orang ini, pasti ada orang yang menarik. Oke, oke. Nah, itu yang beta harus, walaupun 10.000 tetap saya pi antar. Oke, oke. Nah. Oke, katong lanjut e. Tadi su cerita tentang pasar. Tentang pasar e. Oh, oke. Oke, Ama, katong lanjut lagi ya. Iya. Selama Ama, apa namanya, dengan program sekolah kampung atau bahkan sebelum ya, iya, itu ada tantangan tidak, misalnya, yang Ama alami, entah dalam atur air ko, iya, iya, atau dalam penanaman, misalnya sudah tanam kali ini tapi gagal panen. Gagal panen. Atau mungkin su tanam ini tapi ternyata ada penyakit tanaman atau apa. Itu kira-kira ada tidak? Betul. Nah, begini soal memang ada kendala semua di situ, di tanaman ada sih. Tapi beta juga cari akalnya, seperti ke peria. Peria ini memang di situ hama banyak. Jadi dia waktu dia tumbuh berbuah, dia kalo kotong sonde apa, sonde basmi itu hama, pasti kotong hanya penonton sa, tidak dapat dia pung hasil. Tidak dapat dia punya hasil. Nah, ada beta pung cara di situ bagi hama di peria. Nah, beta beli obat, pompa ini hari memang dia ilang. Tapi hama ini bukan di satu tempat, dia datang lagi dari tempat yang lain. Tempat yang lain. Jadi beta beli obat, cape lagi ini apa? Semprot lagi. Semprot lagi cape. Nah, ada yang paling simple, paling gampang, paling gampang. Beta cari akal beli kartas ukuran 12 senti, dia pung besar. Oke. Baru beta potong sepotong-sepotong begini. Baru bungkus. Bungkus. Oh, oke. Baru bungkus. Ya. Nah. Itu tuh supaya jaga dia punya hama untuk tidak makan. Artinya beta satu kali beli saja itu, tidak ke obat tu beli terus, terus, terus. Pompa terus, terus. Satu kali beli sa, beta bisa pake 2-3 tahun itu kartas. Abis pake, beta rapiin lagi, simpan bae-bae. Oh, oke. Tahun depan, ulang lagi. Ulang lagi. Oh, oke. Tidak rugi dibeli lagi. Oke. Yang penting kotong rapiin lagi, simpan bae-bae itu kartas. Oke. Jadi plastiknya pas dipake, panen, tidak langsung buang, tidak langsung buang, disimpan. Oke. Disimpan. Supaya tahun depan lagi beta dipake lagi. Oke, oke, oke. Nah, itu yang beta perhitungan kalau untuk di hama-hama di bagi. Itu contoh lah, salah satu contoh peria lah. Peria ini bahasa Indonesianya pare ya, teman-teman. Kalau kita di timur kan bilangnya pria ya. Iya, betul. Yang rasanya pahit itu. Iya. Oke, ya, oke. Betul. Baik, baik. Nah. Menarik. Oke, Ama, sebentar. Tadi itu saya mau tanya sesuatu sebenarnya. Oh iya, Ama, ini kan di sekolah kampung berarti, sekolah kampung Sambiroi Jua ada berapa anggotanya? 10 orang. Ya, 10 orang. Berapa laki-laki, berapa perempuan? Ada enam perempuan, empat laki-laki. Enam perempuan, empat laki-laki. Berarti masing-masing mereka ini punya dapurnya sendiri? Iya, punya dapur. Punya dapur, mohon maaf. Punya kebunnya sendiri? Punya kebun sendiri. Oh, oke. Berarti mereka juga. Tapi kalau sekolah di kebun saya. Oh, oke. Karena mungkin tadi seperti yang Ama bilang tadi, mungkin di kebunnya mereka masih belum banyak ya. Iya, iya. Masih kelas 1, masih kelas 1. Artinya masih ada mungkin satu jenis tanaman sayuran. Tapi punya Ama karena Ama banyak jenis. Sebagai guru, harus memberi contoh. Beri contoh. Jadi punya banyak. Betul. Oke, memang betul. Berarti mereka nih, dari 10 anggota ini kalau mau belajar gitu-gitu datang ke kebunnya Ama. Iya. Oke, biasanya apa tuh yang mereka datang belajar di kebunnya Ama itu apa? Nah, kalau biasa belajar di kebun itu, beta kan, ya, contohnya sebagai guru lah. Beta kan bagi-bagi pengalaman. Bagi-bagi pengalaman ke mereka. Mereka. Anggota. Kotong harus begini, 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 rajin kerja. Kalau kotong rajin kerjaan ini, ada dua, tiga apa yang kotong harus, apa, kemauannya di situ. Yang salah satu menarik pertama itu, kotong lia kotong punya tanaman saja su ijo, su bagus begitu. Kotong bangun pagi ini, kotong pu hati lega skali ya. Karena lega skali lihat tanaman itu, weh, luar biasa. Itu pertama. Yang kedua, itu baru uang. Oke. Yang ketiga, makan sehari-hari. Oke. Makan sehari-hari. Kebutuhan terjamin ya. Terjamin. Sayur su sonde usah beli lagi. Tidak usah beli lagi. Tinggal petik di kebun, masak. Masak, selesai. Selesai. Tinggal yang kotong beli ini mungkin minyak goreng, Pixy, kebutuhan-kebutuhan yang lain ya. Tapi kalau sayur, kalau sayur sudah pasti terjamin. Sudah terjamin. Oke. Apalagi kotong su ada padi, ada jago, tidak perlu beli makan di toko lagi. Beli beras lagi. Oke, oke. Tinggal kotong hanya cari uang saja. Oke, oke, oke. Nah, cari uang ini kotong bisa penambahan untuk kasi sekolah anak, kotong beli apa-apa di rumah bisa. Oke. Dengan senang hati, tidak ada sakit hati. Iya, betul. Oke, oke. Pepatah orang ini apa, biar orang sekolah yang kalau su ada uang, orang bisa bahasa Indonesia. Kotong pepatah di Saburé jua. Walaupun tidak sekolah, kalau su ada uang, tetap bisa bahasa Indonesia. Bisa bahasa Indonesia. Seperti ke saya ini tidak sekolah betul-betul, sama sekali tidak sekolah. Tapi luar biasa, sudah dapat lihat Jakarta karena rajin kerja. Asik. Karena uang bisa terbang, uang terbang. Iya. Tahu cara tangkapnya. Cara tangkapnya, kotong harus tahu itu. Dengan cara kemananya harus kotong. Oke. Berarti di dalam sekolah kampung ini, Ama Doi sendiri juga sudah sharing toh, sudah bisa cerita pengalaman, bagaimana Ma Doi kelola kebun segala macam. Tapi ada tidak, Ma Doi, saya penasaran nih, selain 10 orang anggota ini, ada tidak orang lain, misalnya dari desa sebelah Matei, misalnya di desa sebelah, atau mungkin tetangga-tetangga yang lain yang selain 10 orang ini yang juga tertarik setelah lihat Ma Doi, mereka ada sekolah kampung, terus belajar, terus punya kebun, ada hasil kebun yang bisa dijual, ada tidak yang seperti itu, Ma Doi? Kalau mau untuk itu sebenarnya ada sih. Tetapi seperti salah satu orang di situ ada air ma, ada lahan, tapi tidak kerja. Oke. Beta bilang di dia, kenapa ke setengah mata air? Mata air itu kalau untuk saya, kalau ada air ini, beta lebih syukur. Kotong kelola ini air ini, su jadi hidup bagus, dapat uang bagus. Yang penting kelola itu air. Jangan ke setengah air. Nah, tetapi mungkin dong ada pelan-pelan, pelan sedikit lah. Nah, apalagi beta su datang Jakarta begini jadi vokal di situ lah, ya, mungkin, ya, luar biasa mungkin dong ikuti. Bisa, ya, bisa jadi contoh lagi, lebih jadi contoh lagi. Lebih jadi contoh lagi. Oke, oke. Iya, supaya menarik orang, tertarik orang. Orang tidak sekolah, orang kuku kotor bisa dapat lihat kota Jakarta. Asik. Jangan sampai orang lain juga ikuti begitu. Oke. Kotong syukur kalau orang lain ikuti. Ya. Beta dukung dia. Oke. Dengan beta ini apa, karena beta kebetulan su ada alat semua untuk kerja apa pun. Dari bedeng, dari apa pun, beta su ada alat dari bantu dari pertanian juga. Oh, oke. Beta dibantu kelola. Bosong jangan bayar saya. Beta dibantu kelola. Yang penting kerja sama dengan saya punya pekerjaan ini. Beta bantu. Oke. Jadi ada beberapa orang yang sudah diminta, beta sudah dibantu. Ada dua orang. Beta sebelum datang ke Jakarta, ada dua orang sudah, beta sudah kerja bedeng, sudah apa, bale apa dia pung tanah, baru tanam bawang. Oke. Nah, itu beta salah satu contoh kasi mereka untuk, ya, berdaya untuk supaya semangat kerja lah. Betul, betul. Beta bantu. Yang penting merekanya juga semangat, ya? Semangat. Beta bilang, sonde ada yang sonde semangat. Karena begini, beta juga mulai dari nol. Dari tidak ada semangat. Tapi mulai kerja dari kelas 1. Kelas 1 dulu. Itu beta su ada semangat. Jadi kalau 10 macam saja beta tanam, mungkin beta belum puas. Untuk sementara, belum puas. Oke. Beta pung mau ini harus meningkat terus. Begitu. Oke. Semoga Ma Doi setelah pulang dari Jakarta ini jadi contoh untuk teman-teman lagi ya. Iya. Maksudnya selain 10 orang yang sudah masuk anggota sekolah kampung, iya, tapi juga bisa jadi contoh juga untuk teman-teman yang lain toh. Siapa tahu yang tadi sudah punya sumber air, iya, sudah punya lahan, betul, akhirnya jadi mau tanam. Dan setidaknya, iya, kelas 1 dulu, kelas 1 dulu, ya kan? Iya, mulai dari kelas 1 dulu, nanti pelan-pelan baru naik, naik, naik. Ya, memang beta sudah tahu dari beta pung diri sendiri. Beta mulai dari nol. Iya. Mulai dari nol. Tapi dengan pekerjaan itu, kalau 10 macam saja ke beta bilang tadi, beta belum puas sekarang. Beta harus mau meningkat. Siap, siap. Karena untuk kerja itu barang sa beta su gampang semua. Supaya bantu dari pemerintah, dari kelompok mitra, sekolah kampung. Oke. Apa yang saya mau kerja, memang tenaga itu harus. Tenaga itu memang harus. Nah, kalo kotong tidak keluar tenaga, nah, hanya satu saja yang kotong kasi free, pemerintah saja. Uang PKH, iya to? Itu yang kasi free lah. Bantuan. Nah, bantuan. Hanya pemerintah sa. Selain dari itu, kotong harus tenaga. Ya. Baru dapat uang, dapat hidup. Kerja baru bisa dapat hidup. Iya. Kalo untuk saya, beta bagi-bagi contoh, bagi-bagi pengalaman di dong, beta omong begitu. Oke, oke. Oke, Ma Doi, sebelum kita akhiri obrolan ini, iya, mungkin karena ini Ma Doi sudah pergi ke Jakarta, iya, kita juga sudah pendampingan kurang lebih hampir 1 tahun nih Ma Doi, dengan sekolah kampung ya. Iya. Harapan Ma Doi ke depannya nih bagaimana Ma Doi dengan program sekolah kampung, atau mungkin harapan untuk sekolah kampung di Saburai Jua, iya, atau untuk harapan untuk teman-teman sekolah kampung yang lain, atau bahkan untuk anggota Ma Doi sendiri di Saburai Jua. Betul. Bagaimana harapan ke depannya atau cita-cita ke depannya mungkin seperti apa? Nah, mungkin beta su dua malam ya, su tidur di sini ya, su dua malam. Sudah dua malam. Beta tidur di hotel ini, beta sonde bisa sono dulu, harus ada pikiran-pikiran. Kenapa? Pikirnya. Bagaimana? Pikirnya begini, beta pulang dari Jakarta ini, beta harus ada beban banyak di situ. Artinya ajar orang, mendidik orang untuk bekerja sama-sama dengan saya. Kalo untuk saya pribadi, beta tidak pi diam lagi, karena beta harapan lagi dari ini, tahun depan ada lagi panggil beta pi Jakarta. Siap. Tetapi beta harus mendukung ada lagi salah satu anggota atau dua anggota. Biar kerja sama-sama dengan beta supaya ada hasilnya, supaya orang perhatian. Bukan hanya mau saya saja sendiri. Beta mau dua, mau tiga sa. Nah, itu yang beta harus pi kerja di, pulang dari sini, pi Sabu lagi. Oke. Nah, itu yang beta kerinduannya. Oke. Beta tu sonde mau satu kali, mau kedua kali lai, ketiga kali lai. Dan seterusnya. Artinya, mau kedua, ketiga kali, jangan pulang pi tidur. Oke. Itu tidak bisa dua kali lagi kotong pung mimpi. Iya. Cukup satu kali. Jadi harus beta pi kerja keras lagi. Siap. Supaya dapat dua kali. Semangat. Semangat pi Jakarta. Kalo ini hari sonde ketemu dengan Prabowo, mungkin besok atau tahun depan bisa ketemu. Oke, oke, oke. Nah, itu yang beta pung mau di situ, kalo untuk itu. Ya, terima kasih, Ma Doi. Beta juga berharap semoga dengan program sekolah kampung yang diinisiasi Teras Mitra, dan katong juga sebenarnya senang setelah melihat progres, setelah melihat apa selama 1 tahun kita dampingi Ma Doi dan teman-teman di Saburai Jua dan juga enam sekolah kampung lainnya. Kami sendiri juga senang, Ma Doi, karena lihat Ma Doi semangat, apalagi harapan Ma Doi ya. Harapan, ya. Harapan ke depannya tidak hanya Ma Doi saja mungkin yang ke Jakarta, tapi ada teman-teman lain. Harus ada, beta dukung teman lain, harus. Harus bisa. Harus bisa. Kenapa sonde bisa? Iya. Kenapa sonde bisa? Kenapa? Ada, sebenarnya bisa. Bisa sih, bisa. Oke, oke. Ya, kenapa sonde bisa? Saya mengamini itu, kami semua mengamini itu. Iya. Semoga katong bisa ketemu lagi, Ma Doi. Iya. Dan ketemu tidak hanya Ma Doi saja, tapi Ma Doi bawa deng Ma Doi pu kawan-kawan sekolah kampung yang lainnya. Artinya, katong naik kelas sama-sama. Sama-sama. Kita naik kelas sama-sama. Sama-sama. Jadi Ma Doi mungkin sudah di kelas 5, teman-teman yang masih di kelas 1, kelas 2, itu kasihan juga. Ada peningkatan. Ya, harus ada yang kelas 1 naik kelas 2, yang kelas 2 naik kelas 3, seperti begitu. Memang betul. Dan itu harus beta pung mau. Ya, dan beta rasa Ma Doi selama ini yang sudah sharing dengan teman-teman yang lain, kasih pelajaran, itu ditingkatkan terus, Ma Doi. Iya. Karena apa, semangat dari sekolah kampung itu kan sebenarnya ada pembelajaran, iya, betul, ada basis produksi, artinya kan katong bisa jualan, bisa bantu ekonomi lokal, katong bisa memenuhi katong pu kebutuhan sayur di rumah, seperti itu. Kemudian ruang aman, bagaimana teman-teman dong ni, dorang bisa datang belajar di Ma Doi punya sekolah kampung, di Ma Doi punya kebun, gitu. Jadi Ma Doi Ma Doi sudah dapat alat, sudah dapat bantuan, tapi dengan semangat Ma Doi bisa bantu juga teman-teman yang lain. Ya, beta bisa bantu. Ya, bantu, harus, memang harus bantu. Semangat terus, Ma Doi. Harus semangat. Semoga nanti bisa ketemu lagi. Iya. Dan beta secara pribadi senang melihat Ma Doi, apalagi kita sama-sama dari NTT ya, teman-teman. Iya. Jadi senang karena mungkin saya sedikit kasih konteks ya untuk sahabat TM. Di Sabu Raijua itu karena tadi ya, kok geografisnya gersang. Jadi untuk kebutuhan sayur ini agak sedikit susah ya, Ma Doi ya. Jadi teman-teman ini harus belanja dari luar. Iya. Kalau seperti yang saya tahu tuh kita harus beli dari Kupang atau tidak dari Ende. Iya. Ende ya, Ma Doi, kalau tidak salah ya, atau dari Rote. Mungkin beta penambahan sedikit untuk itu ya. Boleh, boleh. Ina ada menunjuk itu. Beta sudah omong ulang-ulang kali di teman-teman itu. Salah satu Kabupaten Sabu Raijua kotong 100%. Iya toh? Banyak orangnya 100%. Yang tanam itu tidak sampai 10%. Oke. Kotong tanam sayur kebun-kebun itu tidak sampai 10%. Nah, 90 lebih persen mau lari pi mana coba? Harus beli dari luar. Lari pi Kupang ka, lari dari Ende ka, dari Sumba ka, ambil hasil datang di Sabu. Kotong jadi penonton, Pak. Jangan jadi penonton. Kita harus kerja. Beta sudah melalui ini. Iya. Beta pung omong harus begitu dia. Iya. Teman-teman yang lain. Dan apalagi seperti yang tadi beta bilang di depan ya, posisi Pulau Sabu Raijua ini 18 jam dari Kupang. Artinya kalau teman-teman tahu, dulu pernah badai Seroja ya, Ama ya. Iya. Dan kalau misalnya musim barat, itu kapal tidak jalan. Tidak jalan. Artinya teman-teman di Sabu Raijua ini terisolasi. Iya, memang. Mau tidak mau kita harus sedia sumber daya sendiri di pulau. Sumber daya sendiri. Jadi kalau misalnya kita tidak tanam, kita tidak makan. Tidak makan, betul. Jadi gerakan sekolah kampung yang Ma Doi mereka bikin di Sabu, menurut saya itu adalah satu cikal bakal untuk pemenuhan pangan di Pulau Sabu Raijua sendiri. Jadi ada juga orang beta didik harus batanam. Dong balas di beta begini, kalo beta batanam, mau jual pi mana? Dong omong di beta begitu. Terus beta bilang apa? Salah itu jawab. Lebih baik omong satu kali, pemalas. Pemalas. Iya to? Iya. Jangan jawab mau jual pi mana, ke mana. Ada contoh tadi, 90 lebih persen sonde batanam musim kemarau. Mau lari pi mana itu? Mau lari di berapa persen saja? Mau lari pi, jadi jangan omong untuk mau jual pi mana. Jual pi mana? Sebenarnya itu pasar ada. Bukan pasar saja, jangan omong pasar. Pasar ada. Tetapi kalo beta pu pasar itu yang ke tadi beta bilang tadi. Ibu-ibu. Iya. Ibu-ibu kan ada di sekolah, di kantor. Apalagi beta kalo di kantor bupati lebih berani lagi karena dong su dapa bantuan dari Dinas Pertanian. Iya. Jadi kalo beta pi jual di situ, beta lebih semangat lagi. Berarti beta tidak cuma-cuma kasi alat, kasi apa. Iya. Ada kerja. Tunjukkan hasil ke mereka. Tunjukkan hasilnya ke mereka. Nah, ada PPL. PPL ini beta harus panggil. Lihat beta punya pekerjaan, foto, ambil gambarnya, pi kasi masuk di, kasi tunjuk di laporan di dinas. Di dinas. Ya, ya. Ya, jadi supaya beta tambah semangat. Ya. Jadi sebenarnya pembangunan sekolah kampung di Sabu Raijua ini juga sebenarnya kita dorong untuk, ya itu tadi ya, Ama, iya, apa namanya, pemenuhan sumber daya yang ada di lokal. Iya. Artinya teman-teman ini suatu saat cita-citanya kita ya, di Sabu Raijua itu tidak perlu lagi kita beli sayur dari Kupang, dari Ende, dari Sumba ya tadi. Dan itu jaraknya jauh kalau, dan kirimnya pakai kapal. Pakai kapal. Jadi harganya agak mahal lagi. Harganya agak mahal. Terus kalau ada badai kapal tidak jalan, artinya bahaya. Kalau misalnya tidak ada pemasok dari luar, ya kita tidak makan sayur. Betul. Tidak ada pemenuhan gizi untuk anak-anak, untuk ibu-ibu, untuk keluarga lah di rumah gitu. Jadi beta omong banyak ini yang ada mata air. Tapi yang kalau kekurangan-kekurangan air, beta juga maklumi. Karena kekurangan air ini mungkin jadi tantangan. Tidak, tantangannya ada, tidak semangat. Karena beta kan seperti saya ini, mungkin beta mulai dari nol. Jadi kalau dapa lihat air ini, beta paling semangat. Paling semangat kalau dapa lihat air, karena beta su tau itu sumber uang. dari air. Yang penting rajin kerja. Rajin kerja. Itu harus kerja. Harus sebenarnya. Siap, siap, siap. Iya. Jadi pesan dari Ma Doi atau Om Hen adalah rajin kerja. Rajin kerja. Dan tadi sebenarnya pepatah yang sebenarnya saya sangat familiar adalah uang itu terbang. Uang terbang, cara tangkapnya tidak bisa. Bagaimana? Bagaimana? Kita harus rajin. Harus rajin, baru tangkap itu gampang. Harus cari cara bagaimana untuk bisa tangkap Tangkap uang terbang itu. Artinya tidak hanya uang, tapi juga peluang-peluang yang lain. Peluang misalnya bangun sekolah kampung lagi, dapat bantuan dari dinas pertanian, gitu. Itu kalau kitanya sudah rajin, orang kasih bantuan ke kita juga senang, gitu. Banyak yang beta pepatah-pepatah di situ. Kotong ini jangan jadi penonton. Orang lain su beli oto, kotong baru rencana. Iya toh? Iya, iya. Kotong baru rencana. Orang lain su beli oto. Kerja. Kuncinya adalah kerja. Kerja. Rajin kerja. Jangan kotong jadi penonton. Kok kenapa sih? Dong juga ada tangan. Su beli oto. Masa kita tidak bisa? Masa kita tidak bisa, ada mata air kok. Masa kita tidak bisa? Tinggal kita Harus bisa, harus bisa. Oke. Oke, siap. Ma Doi, terima kasih banyak. Ini kita sudah ngobrol banyak dari tadi. Iya. Dan saya rasa semangatnya Ma Doi ini nih sudah semakin membara ya, setelah ke Jakarta apalagi ya. Itu sudahlah. Setelah sharing dengan teman-teman semua di sini, kebetulan kita lagi ada di acara penutupan program JFSGP fase 7 dan Sekolah Kampung adalah salah satu program yang didukung oleh JFSGP fase 7. Jadi, Ma Doi ini adalah salah satu penerima manfaat, salah satu dari tujuh sekolah kampung yang Teras Mitra dukung lewat dan didanai oleh program JFSGP fase 7 di Pulau Sabu Raijua, NTT. Ya, sabar, sabar, ada sedikit. Nah, setelah datang Ibu Leni, telepon saya, Om Hen, salah satu Om Hen pi Jakarta. Berangkat. Berangkat pi Jakarta. Beta juga lama dipikirkan dulu. Nah, beta lama begini. Kalo pi Kupang saja beta sudah pernah dapa liat beta berat. Kalo sesuai beta pu ekonomi, sehari ini berapa beta? Oke, perhitungan. Perhitungan ekonomi lah, ya toh. Kalo panggil pi kota sa, pi Kupang sa, sama skali beta sonde pigi karena beta sudah dapa liat Kupang. Nah, beta sonde perhitungan ekonomi sehari berapa beta pemasukan di Sabu ini, karena Jakarta salah satu petani tidak sekolah, hanya rajin kerja saja. Tapi bisa sampai Jakarta. Itu beta harus naik Jakarta. Ya. Jadi pertimbangan Ma Doi sebagai petani adalah kalau satu hari kasi tinggal kebun nih, sudah rugi berapa? Sudah rugi berapa kalau perhitungan ekonomi, iya toh? Tapi karena ke Jakarta, ke Jakarta, Pak. Sebuah pencapaian, ya. Ini sebagai contoh lah, sebagai contoh untuk orang lain juga. Untuk orang lain. Dan Ma Doi kenapa bisa pi Jakarta karena batanam saja? Kenapa saya tidak bisa? Tidak bisa. Jadi beta kasi contoh di orang lain ini sebenarnya. Jadi beta harus sebagai guru di sekolah kampung bisa Oke, itu yang beta contoh. Kembali lagi ke situ ya, Ma Doi, ya. Itu, kembali sampai situ. Oke, baik Ma Doi, terima kasih. Sebelum kita tutup, boleh kasih pesan ke teman-teman yang menonton, sahabat TM yang menonton, kasih pesan mungkin tetap semangat atau jangan putus asa, tetap rajin bekerja atau apa, boleh silakan Ma Doi. Ya, untuk teman-teman saya di Sabu harus bersemangat supaya dapa liat Jakarta ke Ma Doi. Oh, iya. Semangat pekerjaan anggota-anggota. Semangat, lebih-lebih Nonci Higahuki. Sip. Oke, sip. Oke. Terima kasih, Ma Doi. Makasih. Terima kasih banyak, Ma Doi. Semoga nanti pulang ke Sabu Raijua kebunnya makin luas, teman-teman sekolah kampung lain makin naik kelas. Betul, oke, betul. Baik. Itu memang harus, harapan saya harus begitu. Oke, harus baik. Begitu. Oke, terima kasih, Mas. Oke, teman-teman, sahabat TM, kita sudah ngobrol-ngobrol tadi dengan Ma Doi atau Om Hen. Ma Doi ini panggilan Sabure jua ya, panggilan Sabu ya. Iya, panggilan kesayangan lah. Kebetulan saya juga punya nama Sabu. Naita. Naita, iya. Oke, jadi, teman-teman, tadi kita sudah ngobrol-ngobrol banyak, banyak pelajaran yang kita sudah dapat dari Ma Doi. Dan semoga dengan ceritanya Ma Doi dan perjuangan teman-teman di Sabure jua bisa menginspirasi sahabat TM di rumah dan di mana pun teman-teman berada, dan semua mitra yang lainnya, sekolah kampung yang lainnya. Sekolah kampung yang lainnya. Ya, dan ya, betul. Nanti kita akan ketemu lagi, sahabat TM, di TM Share Podcast lainnya. Dadah. Dah. Sampai jumpa. Terima kasih. Sampai jumpa tahun depan lagi kalau ada ke Jakarta. Ke Jakarta. Sip. Dadah. Terima kasih.